Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ji̱ Kuɔth, ci nɛ yɛ welcome kä lesson in ŋuandiɛn kä Wednesday. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci Kuäär Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛ kɛ ɣöö banɛ riet kɛ banɛ kɛ nyuak. So cop nɛ yɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ ci ni̱n da̱a̱n diɔ̱k tin ca ŋi̱eec kɛ tukdiɛn mi cikɛ miss, lip nɛ yɛ ɣöö dee yɛn lo̱c jɔk, dee yɛn kɛ ni wä kuɛn bä. But ɛ walɛ te kɔn kä cäŋ ɛn Wednesday, cäŋ ŋuandiɛn, cäŋ kä 17 kä pay 1. Ram in te kɛɛl kɛ kɔn bi kɔn bi ŋi̱eec kɛ cäŋ ɛmɛ, ɛ dämandan ni Charles Kam Guan Iliana kä Nebraska. Ɛn i̱ ci nɛ i̱ welcome to Nuer Sabbath School. And tɛth lɔcda ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la nɛ luäk ini ciaŋ. Ɛn i̱ bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱. Ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ kɔn bo̱th rɛy juɔkä nɛmɛ, kä te kɔn ni̱n i̱ pal kɛ bä. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ te kɔn Kuoth Nhial luɔc tɛth lɔaac ɛ nyɔk kɛ ɣöö kɛ ŋi̱i̱ni te ca ŋi̱i̱ni kɔn kɛ ni̱n te ci wä. Ŋi̱i̱c ɛ jɔakdiɛn ɛ canɛ liŋ kɛ cäŋ ɛ pan kä gat cut. Ɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱ luɔk. Ŋa̱c jɛn ɣöö mi ca luk mi ca nyäl rɛy kurcini la dual nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö mi ciɛ lar mi ya wä naŋ ji̱ nhiam luɔk. La guic ɛ tɛk ni ŋuan ni bi wä päär a nhiam luɔk ɛmɔ. Dueer ku tin ci lat mi ben ni jɛn ɛ ɣöö luɔk kɛ ji̱. Ɛ ram mi ŋäc tin lätdi mëë rɛy cär i̱ ku bä. Nɔmɔ dee raan no̱o̱ŋ dual mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ram mi ku lɛ ŋa̱c mëë cär kɛ. Cɛ bia riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nhiam luɔk ɛmɔ. La bä dee nɛy ni ŋuan dee kɛ no̱o̱ŋ dual ɛlɔ̱ŋ. Min dee ni thi̱n rɔ kä ca thi̱n kɔn kɛ jɛn cäŋ ɛ wäk ɛ ɣöö i̱ kä nɛy ri la ji̱ Kuɔth dee kɛ dual kɛ jɛn luk kɛ ca lar ba nyuɔr ɛmɔ. Kiɛ cikɛ dee dual. Kä mi cikɛ bi dual, ɛŋu bikɛ pen dual ɔ kä kɛn bä kɛ ji̱ dueeri dee cɛ ni kɛ nɛy ri kɔŋ rɛy ɣɔaa. Kiɛ dee kɔn a lar ɛn ɣöö tɛkɛ ram mi tekɛ cuŋ rɛydan mi dee lar ɣöö bä Kuoth bä li̱p. Kɛ ɣöö mi tekɛ cuŋ dee ri pi̱w nhiam luɔk bä ɛ thil ji̱ jiath lɔaac. But ɛŋu bi lɔc ji̱ Kuɔth pen jiath ɔ guäth in wäkɛ nhiam luɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Banɛ jɛ tuɔk kä Daniel cio̱k kä 7. Go̱o̱r ɔ Daniel jɛ tuɔk kä bäth 9 kɛnɛ bäth 10, bä kuɛn kɔn. Cɛ tha̱a̱ny in ɣöö nyuur ram mi do̱raar wi̱i̱ kɔam luɔkdɛ. Nyuur ram mi do̱raar wi̱i̱ kɔam luɔkdɛ kä bäth 9 kɛnɛ bäth 10 cɛ lar nɛ. Cɛ wä kä min ta̱a̱ guic cuɔ kɔm ni kuäärä nɛn ca kɛ la̱th guäth. Kä cu ram mi do̱raar nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ. Kä buɔy bieni kɛ cɛ ni kɛ cak. Kä buɔy mi̱em weydɛ cɛ ni kɛ lath. Kä kɔmdɛ bolɛ cɛ ni kɛ mac. Kä ciök kɔmdɛ pɛt kɛ ala mac. Kä tet nhiamdɛ kɛ kiir mac mi lony cɛ ni kɛ pi̱w. Kä lat kɛ jɛ ikä ɛ ja̱a̱ŋ ti bathdɔɔri ti kur ti ŋuan, kä ti nɛy ti bathdɔɔri ti kur 10 kä kuɔr cuŋä nhiamdɛ. Kä cua luk nyuɔɔr inɔ, kä cua bɔk ni leep. Amen. Ɛŋu mi ci Daniel ɛ nɛn täämɛ? Ala bä cɛ kuäär ni Kuoth. A ram ɛ kuɛ describe cɛ lat kɛ lat di bɛc bɛc di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ nyin kuäär ni Kuoth puɔ̱nydɛ. Cɛ wee jɛn cɛ kɔm ni kuäärä cɛ kɛ nɛn ca kɛ nyuɔɔr. Duŋ dɔ̱ŋ ɛn kuäär ni Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ nyuur. Lat kɛ jɛ kä ja̱a̱ŋ ti ca luäŋ kɛ kuën. Kɛ nɛy ti nyin ŋuan diaal bä tekɛ cuŋä nhiamdɛ. Ca bɔkni ca kɛ lɛp, bɔkni tin ca lɛp ɛ, kɛ bɔkni lätni, jiäkni kɛnɛ lät gɔɔyni tin lät naath kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nyin luk ca nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱mɛ. Ɛn te mi guic rɔɔdu nhiam luɔk ɛmɔ, ku rɔɔdu lɛ nɛn rɛy nɛn ti ŋuan tɔ̱tɔ̱, guic rɔɔdu di. Ɛ dee lɔcdu kɛ duäc luk luk la bä duali. Kiɛ di thia̱ŋ ni ji̱n kɛ tɛth lɔaac. Diɛw kɔn diaal kɛɛl. Dee kɔn tekɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö min nyuɔ̱th kɛ kɔn kɛ dɔ̱ŋ bɛc. Ɛnɔnɔ. But ca kɔn jiök ɛ Baibol gua̱a̱mɛ tɛkɛ mi ci kɔn dee jakä dual. Ɛŋu ci di dual kɛ kɔn kɛ jɛ mɔ? Kä ŋäc kɔn ɛ kɔn ji̱ dueer lät kɔn dueer cäŋ däär kɛ wäär. Til kɔn naath, näk kɔn naath kɛ cär kɔn, lät kɔn lät ti jiäk ti dee kɔn näk kɛ kɛ. Ɛŋu di kɔn gul pen dual kɛ jɛ mɔ? Kä ram ɛ wa luk kɛ mɛ cär naath. Bi lut nɔ päl ɣöö te ci la̱t ɛ ka̱n ji̱ nɛn thi̱n tɔ ram ɛ nɛn ɛ kɔn diaal män ni tin kin kɔn kɛ luɔ̱ŋ kɛ lätni. Ɛŋu dee kɔn ŋul pen dual nhiam dɔŋɔ? Canɛ kuën ɛ nyɔk kä bäth 13 kä jɛn Daniel mɛ. Bäth 13 cɛ lar di, ɛ? Cɛ lar nɛ. Cɛ wä kä min guɛcɛ. Cɛ wä min guɛcɛ nyuthni kɛ wäär. Cua kɛl mi ce̱tkɛ raan nɛn. Bɛ kɛɛl kɛ pua̱r nhial. Kä cuɛ ben wä kä ram mi do̱raar. kä cua jɛ no̱o̱ŋ nhiamdɛ. Imagine ŋu ci tuɔɔk ɛn tämɛ. Gua̱th ca kɔmni mi ca kɛ nyuɔrɛ i̱ jɔk bia pälä kɛ ta̱a̱ kui̱ toc. Gua̱th ca kɔmni ca kɛ nyuɔr ca wee cuɛ kɛ mi ce̱tkɛ raan cuɛ nɛn. Min te nyuur wi̱i̱ kɔam guɛc kɛ jɛ wee cɛ ce̱tkɛ raan duŋdɛ description de yic ɛ naath description Kuɔth in cɛn nɛn mi naath. But in tämɛ cɛ tekɛ ram mi ci ben. Ram mɛ ca wee cua no̱o̱ŋ nhiam kɔam kuɔrɛ. Min ruac gat cut kɛ cäŋ ɛ pan ca kɔn jiök nin ɣöö tekɛ ram mi la lawyer kä kɔn. Na mɔni wa ɛ nyɛn in ci lɔcna bi lath min nan mi thilɛ ram mi ci ben mi nan lath lɔcdan kɔn diaal. Ɛ mäni min ci tekɛ ram mi ce̱tkɛ nɛ mɛ mi ci ben. Ram mɔni wa jɛ ni ɣöör kä kɔn. Rɛy jiäkni diaal te can la̱t te dee lɔcdan lath ɛ kɛn kɛ ɣöö kɔn ɛ puc kɛ kɔn ɛ te wä li̱th. Kɛ kɔn kɛ min ci ram mɔ ben cu lɔc nɛɛni diaal te la nɛɛ ram mɔ cu kɛ moc kɛ buɔ̱m. Ɛ buɔ̱m mi thil la̱th lɔcdiɛn ɔ. Ram mɔ ca wä jɛn ɛ ram mɔ gua̱n cuŋni ɛ ram mi thil ɛ duer. Kä ram mɔ puɔ̱nydɛ ca wä nɛy diaal te la nɛɛ kɛ ba kɛ luk kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mëë cɛ la̱t. Ken yɛn ɛ nɛn ɛ tämɛ ram mi la̱th lɔcdɛ mi nan ɛ dual. Ɛ tämɛ cɛ buɔ̱m cɛ jiäk. Kɛ ram mi ci cuɔ̱ŋ nhiamdɛ ca wee jɛn ni ba ciaŋdɛ ba luk kɛ ciaŋ ram mɔ. Tin ci ram mɔ kɛ la̱t ca wee kɛn ni ba kui̱n ram mi la̱th lɔcdɛ kɛ dual mi nan. Ŋu mi dee kɔn lar dämɛ dee ni luɔ̱c ni Kuoth Nhial tɛth lɔaac ɛ nyɔk kɛ Jesus mëë ci ciaŋ cuŋni cɛ ben nyuɔth kɛ kui̱dan. Ɛ ci mɔ kui̱dɛ kɛ kui̱dan. Kä bäth kä 25 ɛ nyɔk. Ŋut ɛ ruac kɔn kä jɛn Daniel chapter 7, verse 25. Cɛ wä kä jɛn kuäär ɛmɔ bɛ ruac ɛ jiäk kɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Kä bɛ nɛɛ Kuɔth in di̱t ni jɛn cuc. Kä bɛ jɛ ɣɔn ɛn ɣöö gɛɛrɛ gua̱a̱th ti̱mä kɛnɛ ŋuɔ̱t. Kä ba nɛɛ Kuɔth lath tetkädɛ kɛ run da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛ tämɛ rɛy luɔ̱k in ca nyuɔrä? Na ca kɛ däk kä buɔ̱n. Ɛn tämɛ instead ɛ ba lɛ luk ni ta̱a̱ cieŋ nɛ na. Luk ɛn tämɛ ya da̱k kä rɛw. Luk ca mat kam gua̱n jiäkni kɛnɛ Jesus. Kuäär ëë ci nɛy Kuɔth nɛy cɛ kɛ cieŋ ɛ jiäk mëë nan ɛn tämɛ ba nɛy kɛ diaal ba kɛ luk kɛ ta̱a̱ cieŋädɛ. Ala bä nɛy diaal in ca guɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱n jiäkni ɛ ba kɛ luk kɛ ciaŋ gua̱n jiäkni kɛnɛ cieŋ kɛ tëë cɛ la̱t. Nɛy diaal in ca guɔ̱ɔ̱r ni Yecu kɛnɛ ba kɛ luk kɛ ciaŋ Yecu kɛnɛ cieŋ kɛ tëë cɛ la̱t. Nɔmɔ ci kɔn in dee nhɔk ɛ mä gɔaa lɔ. Ɛn mi ŋi̱i̱c kɛ cut kɛ ni̱n te kɔn in nɛn. Tëëkɛ mi ci wä lɔcdɛ cä dee cɛ ta̱a̱ la tëëkɛ jaak mëë nan ko ci jaak ɛ lar ɛ kuɛl ɛ ŋa̱t bi kulɛ kään. Ko mi ca wä lat kɛ jɛ luk luk ɣän guɛc rɔ ciɛ ram mi dee wä cuɔ̱ŋ nhiam lɔk. Ko ram mi tekɛ cuɔ̱ŋ nhiam lɔk ɛ ɣöö tɛkɛ excuse ni tɛkɛ rɛ dee wä luɔ̱ŋ kɛ lat kä ɣöö reason ɛ dui̱r kä ɛ ɣöö nɛmɛ mëë lat nɛmɛ ɛ ɣöö nɛmɛ. Dueer kɔn ti lät kɔn kɛ kɛ jɛ kɔn lat ɣöö dueer kä tin lat tɛn täämɛ. Thol kɛ gua̱a̱ mi dee kɛ mëë yieth thi̱n mi dee kulɛ moc cuɔ̱ŋ kɛ jɛ nɛ ɣöö puc ji̱n ti kɛ cuɔ̱ŋ. Cäŋ ni mɔ ci dueer ɛ dui̱ri kɛ cuɔ̱ŋdu. Thilɛ lɛ cuɔ̱ŋ kɛl. But kɔn täämɛ ca na lɛ jiök ɛn ɣöö diɛ nɛy ti kɔr Jesus ba kɛ luk kɛ ciaŋ cieŋ ni Jesus. Ɛn täämɛ wut dee mëë ɣɔ̱n kä mëë ni wä dee kä gɛɛr mëë ŋut Kuɔth. Ram mëë ci nɛ Kuɔth ɛ cɛ kɛ cuc kä ca nɛ Kuɔth la tet kädɛ kɛ ni naŋ jɔk kɛ nuth. Ɛn täämɛ luk kɛ täämɛ ca wä luk ba luk kɛ kui̱ ŋukä ɛn täämɛ luk kɛ täämɛ ba ku luk ni ŋuɔt Kuɔth. Ram mëë ci ŋut Kuɔth yar kä cɛ go̱o̱rä bɛ nɛy diaal bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ lo̱k ŋuɔt ni Kuɔth ca wä nyɛ ram mi ba kueth duer ɛn täämɛ rɛy luɔk mɔ. Cɛ jɔɔy ɛn wä nyɛ luk in luɔk kɛn jɛ. Ca bä lɛ luk ni ɣöö cä kual pan, ca bä lɛ luk ni ɣöö cä raan näk pan, ba luk ni ɛmɛ ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ täämɛ ci luk cɛ rɔɔdɛ ri̱t. Kɛ riet mi luk rɔɔdɛ kɛ ŋa, kɛ nɛy ti la nɛy Kuɔth, kɛ nɛy ti la ji̱ kɔaar Yecu. Nɔmɔ kɛl, bɛ dee nɛy Kuɔth cä kɛ dee jakä dual, kɛ luk in bi ben. Kɛ täämɛ nɛy Kuɔth cikɛ kɛ nɛy te wa na ŋi̱i̱cɛ kɛn kɛ lo̱ŋ ŋuɔ̱tni Kuɔth. Te raan mi dɔ̱ŋ thi̱n mi ŋi̱i̱c na kɛ lo̱ŋ ŋuɔ̱tni Kuɔth. Raan mi wa nyin ba luk. Ɛnɔ nɔ canɛ jɛ nɛn ɛ täämɛ. And then kä kɔrɛ ŋu bi tuɔɔk kä kɔr luɔkɔ. Kä bäth 26. Ca wä ŋu bi tuɔɔk kä kɔrɛ bi luk nyuur, bi luk nyuur luɔk kɛ luk. Kä ba buɔ̱m cu woc kä jɛ, kä ba jɛ cu däk amäni cäŋ kɛl. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛn täämɛ? Ram mëë ci ɣɔw däk, ram mëë nyɔt ɣɔw, ram mëë duɔ̱c nɛ Kuɔth Nhial, ram mëë la jaakɛ kä dui̱r, ram mëë la lät kɛ jiɛk. Kɛ kɔn ɛn täämɛ bä ca wä ni ɛn dui̱r kɔn ɛ kuɔk kɛn kɔn duer na Adam kɛnɛ Eve mëë nan ci car kɛn wä bikɛ duer. Ɛn wa jiök ni kɛ tëë bia wanɛ duer, bia wanɛ ruac Kuɔth lo̱k. Wakɛ jiök kɛ tëë bia cam ni daw jiath. Ram mëë kuɔkɛ ɛn ɣöö pal min ci Kuoth lar bia cam daw jiath, ca wä jɛ ram mëë ba muec kɛ riɛk kɛ täämɛ. Ram mɔ puɔ̱nydɛ kɛnɛ nɛɛkɛ diaal tin ca guɔ̱ɔ̱rɛ kɛn ca wä kɛn bakɛ cu däk. Ɛn täämɛ dual ɛn dee dual kɛ kɔn. Ca kɔn muec kɛ ɣöör mi ci jic luɔk cɛ bi liŋ. Mi ci Kuoth cɛ wä jiök ɛ gua̱a̱th din cu guic ni ɣöö cikɛ kual, cu guic ni ɣöö ca na näk kɛ kɛn. Guic ni ram mëë jaakɛ kɛ ɣöö bikɛ kua̱th kɔth kä. Ram mëë jaakɛ ɣöö bikɛ kua̱th kɔth kä, ram mëë gɔl ciokiɛn. Ɛn jɛ ram mëë ba muec ni yɛ kɛ riɛk kä ɛn jɛ ni ci tuɔɔk dee nhiam luɔk ŋut dee kɔn lar. Ɛn dee lar ni amen. Ko ci Kuoth cɛ kɔn ɣɔr. Cɛ kɔn jɛ kä ɣöör mi bi ɛ bin liŋ ɛ gɔaa ni thäri kɛn ɣöö ji̱n ŋak mëë dui̱ri ŋu jaak ji̱ kä dui̱rɔ. Ca ram mëë tok riɛk ca jek ɛn tämɛ. Kä ram mɔ ni ka̱n ɛ päl ba ca wee ca däk. Ca buɔ̱m ca wee kä jɛ kä ca cu däk amäni cäŋ kɛl la cɛ bä lɛ jɔɔc nyɔk. Kɛl mi dɔ̱ŋ mi dee kɔn nyɔk jek gua̱a̱th mɛ kɛl mi kɔn dee jakä dual. Ɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ ya jɛn cieŋ kɛl kɔn cieŋ rɛydan. Yecu cɛ rɔɔdɛ ben jay nɛ ɣän tiɛɛdɛ jɛn ɣän ta̱a̱ kɛl kɛ yɛ mäni guut wa. Ɛn ɛ tɛɛrɛ idan ɛ guic ɛ kɔn ɛ cɛ guic cɛ gɔ̱r nɛ kua̱th ti canɛ kɔth ɛ kɛ piny. Nɛnɛ ni caŋ nyuɔ̱nɛ dan in tekɛ kɔn. Kɛ jɛn kui̱ny mɛ ce̱tkɛ nɔ wa jɛn cɛ rɔɔdɛ yac bɔ. Cɛ rɔɔdɛ yac di di. Cɛ rɔɔdɛ yac ni wä bɛ kɔn kän. Cɛ rɔɔdɛ yac bɛ kɔn luäk kä ca wee Kuoth mɛ mi cɛ rɔɔdɛ yac kɛl cɛ ila päl ruic. Ɛnyɛ riet ruac kɔn thin ɛn dämɛ guamɛ ca wee tin cɛ rɔɔdɛ yac kɛ jɛ i̱ cɛ ka päl ruic. Cɛ rɔɔdɛ yac kɛ Adam. Cɛ rɔɔdɛ yac kɛ, I mean, cɛ rɔɔdɛ yac kɛ Abraham. Cɛ rɔɔdɛ yac kɛ Noah. Cɛ rɔɔdɛ yac kɛ nɛy diaal dee cɛ yac ni rɔɔdɛ rɛy wa. Nɛy diaal dee cɛ rɔɔdɛ yac kɛ kɛ kinɛ kɛ mɛ pär wei. Cɛ Abraham cɛ jiök ɛn cɔt dee nɛ thaar cɔt kɛ nɛ. Ji̱n bi ciek du bi tɛk a gat mɛ ci thaar ben kɛ jɛn gua̱a̱th cɛ la cu ciek. Cu ciek mɛ ci thuɔɔk dapä mɛ ci ŋuɔt. Mi cäŋ ɛ köl ci kɛn lɛ mat kɛn ɛ cɔw ɛn imuɔɔr cuɛ dap. Ɛn mi ci Kuoth rɔɔdɛ yac kɛ jɛ ɛ wa cɛ ruic. Kɛ ni̱n tɛ wäk ni canɛ la pal raan la Kuoth gua̱a̱r di̱n kä mi ciɛl ɛ pa̱r wec jɛ. La jɔc ni nyɛ rɛy cär ran ɛn ɣöö i̱ ci Kuoth kɔn pa̱r wec wa jɛn puɔ̱nydɛ cɛ mi cɛ yac na rɔɔdɛ cɛ pa̱r wec. Kɛ jɛn kui̱ny mi yät kɛn tɔ jiök ɛ kɔn ɛn ɣöö ŋa̱th ni jɛ. Mäni ɛ rɛy luɔk kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ yac i̱ bɛ kɔn kän. Cuɔlɛ jɛ bä ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ban lar ɣöö ci luk ku thuɔ̱k dɔ̱ŋ bɛ rɔɔd bɛ wi̱cdɛ ri̱t. Kuoth thil ram mi luɔ̱ŋ jɛ jur ce̱tkɛ luɔ̱k kɔn ti la luɔ̱k kɛ kɔn kɛn. Täämɛ dee ran lɛ wä dee ja̱c wä muc kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ den ɣöö gɛr wi̱cdu. Kuoth thil ram mi gɛr wi̱cdɛ. Ca wee jɛn bä guic kɔn lap ti gɔw ɛlɔ̱ŋ bä. We are precious in his sight. Wa jɛn guic kɔn lap ti gɔw. Kä mi guic duɔ̱ɔ̱r la mi gɔaa cɛ ro̱ŋ ɣöö bi cu yäk ni jɛ. Cɛ kɔn dee mëë yäk kɛ ɣöö guic kɔn la ti gɔw. Ɛ cäŋ jiɛ kɔn ɛ cɛ lath rɛy cärä dee ɣöö gɔw kɔn kä jɛ. Kä jɛn bä a wa lä dee bum kɛ ɣöö bɛ kɔn kän. Amä lä dee bum kɛ ɣöö bɛ kɔn kän dee kɔn kul wi̱i̱ yäk di nhiam luɔk. Cɛ cup ni kä ɣöö cɛ tek dee cɛ thok kɛ kui̱dan ni mɔ kɛl mi kɔn dee jakä dual kɛ nyin la luk. Cɛ rɔɔdɛ yac bä bɛ kɔn pälikä. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ yac inɔnɔ bɛ kɔn yik pälikä puc. Kä jɛn bä la ŋi̱i̱cä kɔn kä pothä kɔn kä bumä kɔn. Rɛy nyuɔ̱n kä dan nin ja kɔn kä pɛn. Instead bɛ ɣɔak ni kɔn piny la ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ɣöö dee kɔn jal kɔn rɛy di̱t di. Kä la pothä kɔn bä puthä. Ɛ ɣöö kam kɛ ji̱ luäk mi ci rɔ luɔt kɛ ji̱. La pothä kɔn bɛ kɔn cu bum rɛy nyuɔ̱n kä dan bɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m bɛ banɛ tiam ni min dee kɔn ɣɔn. Ɛn tämɛ bä den jɛ ŋa̱c ni wä jɛn bä cɛ kɔn luk kä cɛ kɔn nhɔk. Kä jɛn bä cɛ kɔn jakä ti rɛl rɔ. Ɛ jɛn ja kɔn kä ti rɛl rɔ tɔ. Kä cɛ nyuɔth kɔn bä ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ diɛɛrɛ kɛ kɔn. Kɛl mi dee kɔn jakä ya pɛlɛ kɛ nyɔ. So kɛl mi dee lɔcdan jakä bumä tekɛ mi cɛ nyuɔth kɔn. Gua̱dhɛ te gaat Israel mɛ tekɛ kä Egypt. Ɛŋot ken kɛn wä kä Egypt cɛ rɔɔdɛ yac kä Abraham. Ɛn ɣöö mun bä kam ji̱. Ɛ cäŋ ni mi ci nɛy dee kɔn cikɛ wek kɛ la nɛy te ci jiɛk. Ɛ cäŋ ni mi ya duɔ̱k Kuɔth Nhial ca ba̱ny piny ɛ kɛn. Ken Kuoth kɛ päl la timɛ Abraham. Ɛn ɣöö gukdä guk ruacdä mëë cä lat kɛ Abraham bä yik tim. Bɛ nɛy te thil luɔt te thil te ca ruacni kɛ ca kɛ päl ɛ kɛn te ci dueeri bɛ kɛ päl ɛ kɛ kui̱ kä ɣöö di timɛ yec ɛ cɛ yac ni rɔɔdɛ. Ken kɔn nɛn. Ɛ cäŋ ni mɛ kɛ kɔn ji̱ jiäkni mɔ bi Kuoth bä bɛ mëë cɛ lar kɛ mëë ci Yecu ɛ lar. Kɛ lia̱a̱ ci li̱w kɛ Yecu wi̱c jiaath bɛ wä tim kɛ cäŋ luɔk ɛmɔ. Cä ni kɛ ti̱em mi la tim ɛn Abraham mëë wee Abraham wä tim kuay ni kɛ kä Egypt ɛ cuɛ kɛ ka̱m raar kɛ jɛ. Ɛŋot kenɛ kɛn ɛ naŋ Egypt cuɛ kɔ ja̱ŋ ni Joseph. Ɛn jɛn i̱ ca lat kɔn nɔmɔ. Ɛ nyɔk bä cɛ bɛ nyɔk tim ni kɛ Jacob. Cɛ kɔn lat kä mëë cɛ käm ni kɛ raar kä Egypt mëë canɛ wee kuën kɔn kä Psalm 05, Psalm, dit 115, go̱o̱rä biɛ kuɛn kɛ liw nɔmɔ. Ɛ dit mɛ puɔ̱ny ni Kuoth kɛ lät diaal tëë cɛ lat. Kä mëë käm ni gaat Israel raar, ɛ cäŋ ni mëë kɛ nɛy dee tëë ci jiäkni. Kä mëë cɛ käm ni kɛ raar kɛ tet bumä dee min di̱i̱t. Ko̱rɛ ɛn rɛy kä Egypt ni nan ci Kuoth cɛ luk cɛ lat. Rɛy luɔk ɛ di̱i̱t ɛ cɛ lath mëë nan. Tɛkɛ mi ken gaat Kuɔth Nhial ken kɛ diɛɛr kɛ jɛ. Rɛy riŋni tëë diaal ɛ jɛ kä Egypt thilɛ kɛl mi ci nɛɛkɛ cɛ kɛ nyɔt thi̱n. Mä nɛy rɛy luɔk ɛ di̱i̱t ɛmɔ bi ben ɛ bä. Banɛ yɛ cu ŋäth cɛ ni kɛ mëë jɛ nɛɛkɛ gaŋ rɛy luɔk ɛ dan kä Egypt. Bɛ kɔn lɛ ni gaŋ rɛy luɔk ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Bɛ tekɛ ti ba nɛy ti kɔŋ kɛn ba kɛ nyɔt nuŋ ni ɣöö ca kɔn bä nyɔt. Gaŋ ɛ cɛ gaŋ ni gaat Israel kä Egypt ɛ nyɛn gaŋ mɛ gaŋ ni kɔn. Ɛ cäŋ bi luaŋ bikɛ ben. Ɛ cäŋ bi yiër bɛ thiaŋ kɛ riɛm. Ɛ cäŋ bi key diaal bikɛ li̱w. Bi key kɔn bikɛ ŋot kɛ tek. Kɛ kui̱ kä ɣöö di, kɛ kui̱ kä ɣöö ɛ example ɛ cɛ ka̱m naath kä Egypt. Banɛ jɛ la tiɛm nɛn ɛ ciaŋ. Canɛ bä nhiam luɔk ɛ lap lath ɛ kɔn. Banɛ ŋa̱c ti kɔn kɛ ɣöö. Ca wä mi ci Kuoth gukdɛ mi cɛ timä. Cɛ tim ni jɛ bä wä ɛ ŋak ɛ danɛ ɛ I remember. No, cɛ nyɛ ni nɔnɔ. Mi cɛ timä la lät ni ni cɛ lar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ danɛ nyɛ la lat kɛ mɔ ci Kuoth tim. Ala wä mi ci pal ni thaar kɛ kui̱ gat kä. Kä ci Kuoth ɛ nhök ji̱n wä bɛ i̱ moc kɛ gat. Mi wä gua̱a̱th ɛ benä cɛ bä lat ni wä nyaadɛ cɛ duŋ ni mɛ nan tim la käm ni ɛ ji̱n in ci thiec kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ mɔ. Mëë cɛ gaat Israel mëë cɛ kɛ tim Egypt cu wä ni puɔ̱nydɛ kä Egypt kä wä bɛ kɛ wä ka̱m raar. Ɛnɔnɔ. Mëë cɛ kɔn tim cu ben ni puɔ̱nydɛ cuɛ ji̱th cuɛ jak kɛ gua̱a̱th ɛ lo rɔɔdɛ. Jiɛ la jiɛ ni yɛn ɛnɔnɔ. Kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wä mëë cɛ däk kɛ nyɔc. Kä cɛ Noa cɛ gak rɛy riɛk. Ca wä mëë cɛ Noa cɛ tim cu ben ni jɛn. Yi piny jakä ko̱r cu Noa cuɛ ben raar rɛy riɛk. Ɛ nyɛn ta̱a̱ Kuɔth in ɛmɔ la bä la ti mɛ kɔn kä bɛ min go̱o̱rɛ bɛ lat bɛ lat. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ päl in cia päl rɔ̱dun piny bi Kuoth Nhial bɛ yɛ puɔth kä bia yɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö rɛy luɔk ɛ di̱i̱t ɛmɔ canɛ bä duaar lɔcdun cɛ lat kɛ min bi tuɔɔk. Ɛ puc dui̱r kɔn kɛ wäär kɛ cäŋ däär but ci Kuoth dueer kɔn cɛ kɛ bä tim kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ yac ɛ bɛ kɔn pälikä. Ŋäth ni jɛn yac ɛ cɛ yac ni rɔɔdɛ nɔmɔ bɛ yi pälikä. Ɛ lɔcdu tɛth kɛ ɣöö bɛ yi pälikä. Inɔnɔ bi rɔ cu kap thin ɛ lɔcdu tɛth inɔnɔ. Banɛ cu wä nhiam luɔk kɛ tɛth lɔaac kɛ wä ti kɔn kɛ ɣöör mɛ ɣɔr kɔn. Inɔnɔ ɛn ɛ Kuoth Nhial puɔth jɛ. Banɛ lɛ wä jɛ kɛ cäŋ in dɔk. Amen, amen. Ɛ liak tekɛ Kuoth wa, what a powerful presentation. Ɛ wä ci kɔn bi dual kɛ luk. Kɛ wä ram in ŋuɔk luk. Ɛ jɛ ram in ro̱ŋ ni jɛn kɛ jɛ ram in ci kɔn kum kɛ riɛmdɛ kɛ ram in faithful kä ti diaal ɛ tɔ. So before ci kɔn wä ɛ banɛ rɔ lony mi di cu gak kɔn kɛ pal bi kɔn ɛ kɔn cu lony mɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn ɛ bi kɔn lɛ jek. Ɛn ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Thank you. Gɔaa pal nɛ. Ɛ nyɛn Kuoth mi do̱raar, Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Rɛy rieni ku diaal cakɔ nhökdu kɛnɛ kuac lɔaacdu. Gua̱di̱n ci nɛy ɛ nɛn. Kɛ jɛn kui̱c mi ɣer kɛn ɛ Gua̱di̱n wec di wä di̱i̱t rɛy lɔaacdɛ ma. Mi la guic nɛy ni dueer kɔ, guic nɛy ni thol pa̱ny ni kɔ ti lɛ nɛy ɛmɛ Gua̱di̱n. Ɛ ji̱ ŋa̱th kɔ kɛ min ci rial kɛ kɛ kui̱dä. Kɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi bum, kɛ ji̱n Kuoth mi gɔaa, kɛ ji̱n Kuoth mi luki kɛ cuɔ̱ŋ. Gua̱di̱n ŋäc nɛy jɛn ɣöö thil nɛy cuɔ̱ŋ rɛy luɔk ɛmɔ, but ci nɛy moc cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ gatdu ni Jesus. Gua̱di̱n ɛn ɛmɔ cieŋ rɛyda kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö tëë diaal ɛ ci ya̱c ni rɔɔdu bikɛ yi̱k lath gua̱th kinikiɛn. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱n Kuoth mi la gɛɛr wi̱cdɛ rɛy nhökädɛ. Nhökdu min ci nhɔk ni kɔ kɔn ti thil luɔt ti ti ci nɛy jakä tekɛ luɔt. Gua̱di̱n dä kɛ ɣöö ci bi li̱w ni kɛ kui̱dä. Kɛ jɛn kui̱ mëër kɛn ɔ Gua̱di̱n ŋäth nɛy ɛ puc ɛn ɣöö ti nɛy kɛ luɔt wa̱a̱du. Kɛ ɣöö mi thil nɛy luɔt Gua̱di̱n ci rɔ dee thop kɛ kui̱ nɛn ti thil luɔt. Ci nɛy jakä tekɛ luɔt cäŋ nɛ mi thil nɛy luɔt ɔ. Ti ni kɛɛl kɛ kɔ kɛ ɣöö bi ŋa̱th ɛmɛ ba ŋa̱th mi te rɛyda ni ciaŋ. Ɛ jɛ pɛt rɛyda ci ni kɛ mac mi ci nɛy dee cɛc Gua̱di̱n. Ɛ kɛ ɣöö wi̱cda wä ka̱m nhial gua̱thni ti ci nɛy wä thi̱n kä ba ci ti mɛn ɣöö ji̱n ɛ thi̱n kä ti kɛɛl kɛ kɔ kä bi nɛy yi̱k kän. Ba ŋɔa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen. Amen, amen. Banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ ɛn dɔ̱ŋ bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ.